Ćao svima, danas imamo priključenje veš mašine na postojeću instalaciju. Potrebno je iseći i postaviti novi vod. Koristio sam kosu raču 50x50 i kliznu spojku 50. Koleno 50x45 i ako želite možete dodati još jedno koleno 45 da bi cev bila uza zid. I to je to što sam koristio. Sljedeća situacija je da isečem cev dovodnu i da napravim česmicu koja će služiti za priključak. Koristim rastavljivi spoj zato što se cev ne može razdvajati levo i desno, te raču, ventil i u kolenu unutrašnji navoj i cev naravno. Ovako to izgleda kad se uradi. I ventil je tu da služi da se zatvori voda ako menjate česmicu za mašinu. Koristio sam rastavljivi spoj sa holenderom, koji se inače koristi kad se cev ne može pomeriti levo ili desno. Ona na sebi ima gumicu koja dihtuje kad se spoji. Pustio sam vodu, probao da li negdje curi, međutim kao što vidite i sami ne curi nigdje. I ovako to izgleda kad se priključi mašina. Uključeno, isprobano. Pustio sam mašinu da odradi jednu turu na prazno, da vidim da li sve funkcioniše. A vama hvala na gledanju. Veliki pozdrav!